Oke. Detik-detik unboxing sesuatu yang misterius. Jangan-jangan ya, pelan-pelan. Iya, akhirnya kebuka juga. Ini adalah Sendal, mereknya Seger. Ya, beri online. Oh, ternyata sendal. Oke, kita review. Lihat sendalnya warnanya hitam. Baliknya ada tulisannya. Ini menandakan keasliannya. Jadi bukan barang KW ya. Lihat ketebalannya. Ini benar-benar barang asli, bukan beli di pasaran yang 5.000 dapat 3 ya. Ini barang asli. Oke, itu aja unboxing kita yang tadi deg-degan awalnya ternyata sendal. Hahaha.